Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammod Toiyub, ARB News, Australia, New South Wales, Sydney. Duniyair mazé añárar decór mazé murubbi ókkole udún hotá hoó, age céc baade dorbec. Age bole céc baade dorbec. Yián onorá beggúne mesal, murubbi ókkolor hémmotor mazé or maa bafor hotá zetará fúinne, tará beggúne mesal yiánoré fakka gorí buzí faro. Age céc baade dorbec. Mani, agottún one ze zagar mazé asó, hé zagar hínoré, hé zagar hínor babute hotá hoó foribó. Tarfore de asé, oinno or ar zagar mazé, ar mullukor mazé asé de, tarár hínor babute discuss gorá za de. Hétolla buli hoó de age céc or baade dorbec. Ar zedún niki añárar Rohingya fura duniyair mazé asé, añárar Rohingyar nam yián, Rohingya musolman nam yián fura duniyair mazé famous ói giyói. Zendilla niki uggwá de asé Superman, boro boro hero ókkol, nas gana goréya ókkol, zendilla niki famous ó, yá yó de asé añárar Rohingyar nam yián famous óiye. Tuñí zodi Google or mazé typing goríle Rohingya Muslim, Rohingya minority, héen zodi typing goríle, te tuáñre Rohingyar fura history, fura kahani, fura hákikot, hon somot, hon zagar mazé Rohingya musolmanoré musibot ókkol óiye, ar hámela ókkol óiye, Google e tuáñre fresh gorí de asé buzái dibo, ar tuáñr mobile or screen or muúntu de asé aní dibo. Fottí zon zonottún history ókkolore foron sa, o nizor koumor uore hoódde hákikot inor babute bafa sinta goron sa. Aijja añí hotá hoiyum de hás gorí Australiar mazé asé de añárar Rohingya bái beradar ókkol buli. Añárattún right asé, democracy right asé, ar inor babute hotá hoibálla buli Australiar hókumotor torfóttun de asé permit asé. Hétolla buli añí aijja zedún niki Australiar mazé añárar juan bái beradar ókkol asé, tarár babute, tarár hémmotolla buli kessú information government budget ottu loiyóre onoré kiya foóñsaibálla buli añí kucíc goríyum Rohingya zubanor mazé. Ar beca beci cúkuriya. Añárar Rohingya koum duk fadde fura duniyair mazé foida óiye lota. Borma azad óiye lota. Aijja Bormar bútore buli no, fura duniyair mazé zere zere Rohingya asé, ze decór mazé Rohingya táke, dec hínor mazé ferecan. Hás gorí Rohingya musolman honó ekkán permit sára, honó ekkán de asé hagos fottor sára, fura duniyair mazé bana ekkán decór mazé cúndor gorí óre zindegi gorí faredde, yián óiye de Malaysia. Malaysiar hókumote Rohingya musolmanoré beci izzot ar somman ókkol goré, sob somoi gorí aiyé. Ehón ekkána gorí hom óiye deri, hom óiye de hín honó de asé Malaysiar government or zoriya no. Rohingya hodún de asé tarár gollot boyan, gollot hotá, gollot mocuwara, ekzonoré ekzone attack goron, ekzon loi ekzone maramari don, ekzonoré ekzone maribálla buli domki don. Ínolla buli de asé, ekkán time or mazé Malaysiar hókumote yó Rohingyaré ekkána gorí beca beci sip der, mogor oinno decór mazé asé de híyattu aró házar guna behétor. Australiar mazé asé de añárar Rohingya bái beradar ókkol, cótor mazé 95 zon ferecanor mazé. Beci ajib lage onorattún fúnte yó, ferecan lagibo, beci báfa sinta goriba. Australiar mazé asé de Rohingya hítara 95% Rohingya ferecanor mazé. Ferecanor woja ki ki? One zodi de asé detailor sáte fúnot óite gele ferecanir woja zani fariba. Foila cúrur mazé ferecanir woja Rohingya Musolman Australia mazé asé de tarar. Lombor 1, nationality. Dui lombor, permanent resident visa. Tin lombor, nizor beçi fuaindóre ani no farer. E tiniyan boro boro woja, tiniyanor zoriya Rohingya Musolman Australia mazé 95% manúic feca ocánti or ferecanor mazé dhemaki problem otta ódde héndilla Rohingyattún fasar. Ye tiniyan insanor zindigir mazé beca beci zorurot or dorhar. Sobse foila cúrur mazé nationality. Ye nationalityr babote onorare zanebar agottún añí onorare Australiar babote diyan cícor zankari di. Australia hoóde yián ekkán democracy dec. Democracyr bútore endilla democracy, full public democracy. British law regulation loiyóre de asé sole de decor bútore. Australiar mazé tuñí hár ekkán hamore gorí fariba asanir sáte or kanunan torika loiyóre. Tuáñttún full democracy right rule asé, Australiar hókumote tuáñre diyé. Yáttokke tuñí citizen ó, yáttokke citizen no, yáttokke tuáñttú honó ekkán permit no tákok, tuñí hár ekkán cícore kanunan asanir sáte gorí fariba dec yiánor mazé. Toi nationality añára Rohingya bái beradar ókkol zin niki illegal bái bút baár decottún aiccé, tarár nationalityr uore hókumote de asé ban gorí diyé. Tarár nationality endilla muckil or endilla ocántir mazé fori giyói de hodún maincé nationality loi apply goijjé, 5 bosór or 6 bosór entezar gorér, mogor honó ekkán aij foijjonto Australiar governmentor torfottún, immigrationor torfottún nationalityr babote honó ekkán information or hagos fottor no aiyé. Australiar mazé zibá niki nationality for application form asé, híbar uottún leká asé, onora zodi detailor sáte foijjó de óite gele onora híyan faiba. Tuñí nationality loi apply goijjó, 6 mac, 18 mac. 6 macottún or 18 mac, yíanor mazé date asé, tuñí zodi nationality test di baade zodi tuñí zodi fas ói de óite gele, tuáñre 6 macor bútore de asé Australiar hókumot or British law motabek tuáñre ceremony diya za. Zodi tuñí zodi fas ói baade zodi yáttokke tuáñre zodi ceremony no fode óite gele 6 macor bútore, 18 mac fúla tuáñttu entezar gorá foribó. 18 mac baade zodi tuñí zodi nationality ceremony zodi no fode óite gele, tuáñlla democracy right asé, tuñí de asé immigration olla buli de asé case gorí fariba, nationality lla de asé fight gorí fariba court or mazé. Kiyólla dec iín óilde de asé politics loiyóre sole de dec, dec iínor mazé nizor right nizottún maramari goríyóre no, naingari loiyóre or politics loiyóre kaida kanun loiyóre hásil gorá fore. Te añárar manúic de asé góror mazé boi táke, or nationality no aiyér, yíanolla sinta no goré. Mogor nationality óde yían ekkán hottór boro insanor zibonolla buli, zendilla niki de asé insanor bútore law, law sára insan zinda táki no fare, yíayo nationality sára de asé insan zinda táki no fare. Añárar maincé de asé, beci maincé nationality loi apply goijjé, mogor honó ekkán hókumotor torfottún information no aiyér. Zodi tuñí zibá niki nationality application form fill up goijjó, híbar mazé yó 6 mac edde 18 mac leká asé. 18 mac edde 6 macor bútore zodi tuáñre zodi Australiar hókumotor bútore zodi appointment no de óite gele nationality computer test dibolla buli, toi tuñí de asé tuáñr zibá niki application form tuñí file uggúa tuilló, híba hókumotottún tuñí nela loiyóre héçe honó ekkán honó muckilat ókkol óiye né tuñí híyan check gorí sai faribá. Zodi honó ekkán zodi muckilat no óiye de óite gele, beggún sóiyi or kaida kanun motabek asé de óite gele, tuáñre zodi 6 macor bútore zodi immigration e zodi zate appointment no de óite gele, tuñí híyanor mazé democracy right loiyóre or human right or modot loiyóre, insani hókor modot loiyóre, tuñí parliament or mazé hókumotor hañsé de asé dorhas di faribá, or minister or hañsé de asé dorhas di faribá, tuáñr nationality lla buli. Dui lombor mazé permanent resident. Permanent resident hodún maincé faiyé ar hodún maincé no fa. Permanent resident ibá bicí kimoti cis, nationality bazaiya. Añárar hodún Rohingya bái báin ókkol de asé, hodún de asé temporary protection, temporary visa diyé, ziín loiyóre tura tura ham gorér, ó nizor foribarolla thiañ foicá yó foóñsai de asé. Te Australiar hókumotor mazé de asé, zennán niki kanunor mazé asé, manúic uggwáre ebbar zodi de asé permanent resident, yar táke ebbar zodi bridging visa diyé, yar híbar mazé uggwá date or expire date asé. Expire date híba zodi zargói de óite gile, tuáñre kanun motafek permanent resident diya fore, yián Australiar sombidán, yáni kanunor mazé leká asé. Tuñí zodi honó uggwá zodi kanun zane de, yar táke zodi lawyer ttú zodi iín zodi mocuwara goró de óite gile, tuáñre fura detail or sáte de asé lawyer ye zankari dibo. Australiar hókumote tuáñre hoódde tuáñttú zedún niki document fottor ókkol asé, iín loiyóre submit goró, zodi tuñí zodi sóiyi or real document dahái zodi de asé permanent resident olla zodi submit goijjó de óite gile tuáñre visare tuáñre refuse gorí no faribó, kanun motabek British or UK law motabek de asé Australiar hókumotor torfóttu tuáñre permanent resident hámaka di za foribó, yián Australiar kanun or sombidánor mazé de asé leká asé. Zodi tuñí fori faró de óite gile fori sai fariba, aró tuáñlla bóli behétor óibo. Mogor yián lombor 3 lombor óileyo yián sobse mehettopurno, sobse zoruri. Biya, nizor bou. Bicí maincé de asé, Bangladecót zaiyóre biya goijjé de asé, yar táke de Australiar mazé aibar agottún biya goijjé de asé. Permanent resident or mazé right asé tuáñr beçilla bóli tuñí apply goríbolla. Tuáñttú citizen tók, yar táke no tók, honókkana dorhar no. Permanent resident loiyóre tuñí citizenship olla bóli apply gorí de yó, tuñí de asé tuáñr beçilla bóli apply gorí fariba. Zibá niki añára partner visa bóli hoi. Ene visar bútore dhoilla bodhoilla visa asé. Hodún de asé partner visa, ekkuare beça aiyóre, tuáñr bou aiyóre full nationality, permanent resident bonibo de. Ar hodún asé de asé PC visa. PC visa hoó de íbar ki hoó faro né? Tuñí ekzonore invite goródde. Mesalor torfótte tuáñr girlfriend ore tuñí Australiar mazé invite goródde marriage goríbolla bóli. Tuñí zodi PC visa íba zodi estemal gorí zodi tuáñr girlfriend ore zodi invite goijjó de óite gile, híbare hókumote, Australiar hókumotor torfóttun uggwá 6 macolla visa dibo, honó uggwá fee sára. Te 6 macor bútore zodi tuáñra zodi dini zon ere zodi court marriage zodi gorí félai de óite gile, or 6 mac baade íbar visa expire ói zaibo goi, or híballa de asé permanent resident hókumotor torfóttun de asé nili aibo, or decor mazé íbattú za no foribo. Híba ó maiyafua bái faribo de, ze maiyafua báttun elóm asé. Ze maiyafua báttun decor nationality asé, ze maiyafua báttun de asé passport asé. Yá tuáñr bouttún passport nái, tuñí keéngorí PC visa loi tuáñr beçire eçe aníba? Dec yíanor mazé de asé tuáñttú duwá fua tók, yá tók tinná fua tók. Dec yíanor mazé de asé ekkán law ar rule asé de keén, eçe fuain héddur nosá, héddur kera nogoré. Tuáñra biya goijjó né? Biya goijjí. Tuñí zodi biya goijjó né hoilé tuáñttún marriage certificate magibo. Zodi tuñí zodi marriage certificate dahái no faro de óite gile, híyanore Australiar hókumote biya no hoó, híyanore de asé girlfriend and boyfriend hén hoó. Dec yíanor mazé girlfriend ottún de asé, girlfriend e tuáñttún de asé fuain loi faribo, kanunan leká asé. Yían honó ekkán illegal no. Amar añárar decor mazé, bicí decor mazé no fare, mogor ehón hodún decor mazé fare, hono de Asiar country r bútore, mane girlfriend e de asé boyfriend ottún fua loi faribo, biya gorón dar hono zoruri no. Te añárar manúic nizor beçi aindilla bóli apply goijjé de, 5 bosór, 6 bosór goto ói. Añí enen maincór babute zani fari, nizor beçilla partner visalla bóli apply goijjé de, kura 6-7 bosór guzori giyé goi mogor, honó ekkán de asé hókumotor torfóttun bála information no aiyér. Telefon goríle de asé yían zana hókumote, mane añárar torfóttun process soler, process zedin de asé soilla ó, hédin tor beçilla permit dibo, te tor beçire tui zaiyóre héntun ani faribi. Toi yadare 6 bosór mula, 7 bosór mula process gorí de yían hono short time no, bicí hóraf time. Beçi fuain táki baade, beçi fuaindóre aní nofaron, nizor fuaindóre study gorai nofaron, yián ekkeda uno hoi fare de zin niki, zinottún fuain óiye, zin niki maa baf boinne. Te Australiyar hókumore tuñí de asé, tuñí tuáñr boulla apply goijjó, tuáñre honókkara de asé, aij foijjonto tuáñr beçire aníbolla buli de asé, honókkara document fattiri no de. Yiánor mazé tinnán wujó táke. Tuáñr beçire honó Bangladecóttu ekkonó thaim ar tuli no faribó, hókumote ejazot no dibó. Tuáñr beçi zodi Bormat óite gele, cótor mazé 50% chance asé tuáñr beçire Bormattún aníbar passport sára. Zodi tuáñr beçittú zodi passport asé de óite gele aró kena gorí behétor óibo, cótor mazé 50or mazé 25%or mazé aiyóre foóñsibo goi. Yáni hotá hoibar motolob óilde yián, Bangladec refugee campottún ekkonó thaimor mazé, ekkonó rule motafek tutule ainto no dibó, beçi aindóre tuáñr beçilla tuáñre ejazot no dibó. Te zibá niki 7 bosór, 6 bosór uggúa añí thaim hoóir, beçi aindólla apply goijjí, aijjó honókkara aní no fare. Australia law motafek, kanun motafek, sombidán motafek, regulation motafek, democracy, public democracy motafek, tuñí zodi tuáñr beçilla apply goijjó, yáttu ki tuáñr fualla apply goijjó, yáttu ki tuáñr girlfriendolla apply goijjó. Australiyar hókumote tuñí apply gorí baade hókumote de asé tuáñr hál haliyot ókkol ítara process goríbo. Manúic íte hon systemor manúic, legal motafek ham goré né, naki illegal motafek ham goré, naki full time tax borer, naki tax no borer, naki sur gorí ham goríyore hókumotor bajerottún de asé sur gorí thiañ hár. In tamam siddá asé hókumote process gorí sa, mogor tuñí hoói no faro, mogor tuáñr fura record, daily record, immigration hañsé foóñse goi. Te tuáñr beçire 6 mac mula, 6 bosór mula Australia hókumote aní no der, mogor zibá niki partner application form asé, íbar mazé 2 bosór 18 mac, last o 2 bosór. 2 bosóror bútore zodi tuáñr beçi aní no der de óite gele tuáñttú buzí fara foribó de keén óite fare. Añáttun honókkara mistake, or añár fileor mazé honókkara mistake óileyo óit fare. Hétolla buli de asé, añár beçire aní no der de. Zodi tuáñttú zodi file íbare abar wapes aníyore fura study gorí baade zodi honókkara zodi mistake, honókkara document zodi una fura nái de óite gele, beggún sóiyi motafek de óite gele, tuñí loiya dóriyore hókumotor hañsé case bái faribá. Tuñí zodi hókumotor hañsé zodi case boóut de óite gele tuáñr beçire aníbolla buli, tuáñre hókumotor loiya zibá niki de asé public prosecutor asé, hókumotor torfóttu zibá niki public prosecutor ó, híbaye tuáñre foóla cúrur mazé tor beçire hókumotor torfóttu zoldi goríyore kiyólla aní diya foredde. Tuáñre foóila sual goríbo de yián mazé. Tuñí zodi adalotot loiya loi zodi adalotot zot de óite gele, prosecutoré tuáñre foóila cúrur mazé sual goríbo de, tor beçire aníbolla buli hókumote process goródde no né, tui adalotor mazé kiyólla aiccós, tottú zoruri ki de, zendilla zoldi gorí kiyólla tor beçire ana forer. Hétunor mazé tuáñttú hodún siddá asé, evidence táka foribó. Evidence ki? Mukór zubanore decine hókumote biccác no goré. Evidence. Tuáñr foicá luksán ói zargói, tuáñr ham luksán ói zargói, tuáñr thaim luksán ói zargói. Ó tuñí uggúa niki ba niki Bangladecór mazé tuáñr beçi loi visit ór, híba somoi borbad zargói. Kiyólla Australiar mazé uggúa manúic, ze manúic ókkol permanent ham gorí fare, 2 háfta, 3 háfta cutti de de. Permanent hamor mazé. Toi tuñí 3 háftalla honó tuáñr beçi loi dol óito zata no faro, tuáñr zaile 6 mac, 3 macolla za forer. Toi tuñí héntu aite aite tuáñr ham, héntu de asé hókumote, tuñí ze kumpanir mazé ham goró, kumpani tuáñr ham, tuáñr to ham loi félaiye, tuáñr zagar mazé aró uggúa manúic baçe, manúic loi félaiye. Tolla hodún ciz tuáñttún evidence táka foribó. Lombor 1, tuñí de asé thiañ luksán, tuáñr beçilla thiañ foóñsodde mace mace evidence oriyan. 2 lombor mazé tuáñr hamor uore luksán, tuáñr mental problem ói zargói, tuáñr beçi eçe no aiyétte yiánor zoriya. 3 lombor mazé tuáñttú zodi fuain asé de óite gele tarár future borbad ói zargói, tará fonná fori no farer yiánor zoriya. Zodi tuáñttú zodi hoiyé de héndilla ciz ín zodi táke de óite gele, permanent job, tuáñr beçilla fottí mace mace thiañ foóñsodde inor evidence. Ór tuáñr beçi fuaindor hál haliyot hóraf ói zargói de yíanor evidence, gobá or proof. Zodi tuáñttú zodi iín tamam ciz iín zodi táke de óite gile, evidence zodi táke de óite gile, tuñí tuáñr beçire aníbolla buli hókumotor hañsé de asé kes gorí faribá, tuáñr personal lawyer loiyóre. Te añára Arkanor manúic, beca beci manúic personal lawyer loi de asé ehón ki ham ókkol gorér, hodún aní farer ar hodún aní no farer. Nizor koumor thiañ basaibólla buli yián zana diya zadde, lasottún yar ageyó de asé añí yiánor babute news or mazé zikir goijjí, ór hotá tiri hoiyí de asé, onora fúnile fúnit faro. Australiar mazé zedún niki humanity organization ókkol asé, department ókkol asé, añí tarár beggún loi de asé contract goijjí, nizor koumor time or some mental problem ottún yiánore basaibólla buli nizor beçi endilla efela goijjí tarare Australiar mazé aníbolla buli. Te fottí government loiyóre yar de Australiar mazé asé de zibá niki de asé UNHCR, tarár loi de asé añí hotá tiri hoiyí de asé, tarár tomar beggún record asé. Te hókumotor torfottún zeén niki añára information failam, yiánor mazé de asé, dec yiánor mazé tuáñr right olla buli tuáñttún fight gora foribó. Tuáñr right olla tuáñttún fight gora foribó, zetodin bolla tuñí fight no goró, hetodin bolla tuáñr beçire tuáñre aní no dibó. Kiyólla tuáñttú fight gora foribó buli hoilé, tuáñr beçittún ki nái de? Passport nái de yiánolla buli, ó tuñí dec yiánor mazé illegal by boat aiccó de, ór yiánolla buli. Tuáñttún koros dahá foribó, tuáñr mosibot dahá foribó, tuáñr ferecan dahá foribó, tuáñr time waste borbad zargói de iín dahá foribó. Híin zodi tamam ciz zodi tuñí zodi dahái faro de óite gile, tuáñre hókumotor torfottún hámaka definitely cótor mazé 100% tuáñr beçire hókumotor torfottún aní diya foribó, yián kanun or rule or Australiar kanunor mazé asé de hotá tuáñra lawyer ókkolottún de asé, yiánor sombonde discuss gorí saiba. Toi tuáñttú zodi ham no tákile, permanent ham no tákile, full time zodi test no goró de óite gile tuáñttú hono hoiyé de híin gorí hono de asé laf nái. Góror mazé gúnze tákon, o duplicate document daháiyo de híin loi de asé boi tákon. Nizor koumor responsibility asé de híyanolla buli de asé, añára uggwá formula bar goijjílam. Yáni añára ekkán ham bar goijjílam, hodún lawyer loi de asé discuss goríyore. Añára Rohingyar case beggún ek dhoilla. Beçi fuaindor case ó beggún ek dhoilla. Nationality case ó beggún ek dhoilla. Eçé hono kessú forok nái. Bana nam or date of birth, address, thikana, mikana, iín be forok asé de. Ar tamam ciz beggún ek dhoilla. Te uggwá lawyer ye Australiar mazé de asé 3000, 4000, 5000 thiañ de asé tuáñttú các gorí. Nizor koumor mehénnotor foicá basaibólla buli añí uggwá de asé zibá uggwá niki de asé formula bar goijjí. Híba óilde, añí lawyer loi de asé hotá tiri hoi formula ibá de asé bar goijjílam de. 3000 thiañ, 5000 thiañr bútore tamam Rohingyar case ore loi, fottí zon zonor case ore loi, uggwá file banaiyore, ek lawyer loi de asé court or mazé fight goríbolla buli de asé añára uggwá de asé ki goijjílam? Planning goijjílam, aij foijjonto planning ibá zari asé, tuáñra zodi ammare cámil óile faro. Cámil óile tuáñr beçir file ibá tuáñttú diya foribó. Tuáñttún uggwá agreement sign gora foribó. Agreement óilde de asé, ói añár beçir babote case yián duraibólla buli de asé, democracy law fight goríbolla buli de asé, añára folana news ore or company ibáre habas na gorí dite. Mane tuñí añárare diyó de, yián ekkán evidence táke. Te añára yiánor sombonde fura study gorí baade onorare hoiddé. Toi añárar decór mazé murubbi ókkole hodún hotá hoó, onora murubbi ókkolor boithokor mazé zodi boicó de óite gile hotá iín fúni fariba de, noóile fúni no fariba. Docor laçí bóle ekor fuñza, ekor laçí docor fuñza no. Docor laçí ekor fuñza. 50 zon manúic asó, biyálla bóle efela goijjó de, ekzonottú 1000 1000 zodi óile 50,000 thiañ. Yá tuáñttú zodi sira sira gorí zodi loiya dóra foredde óite gile, uggwá loiya ye tuáñr case ore de asé, héddur accept no goríbo, tuáñre some some step by step thandi diyóre boi tákibo. Kiyólla ekkán case or mane moza nái de, ar híyan Allah bóli yían héddur strong no óibo. Zodi beggúne mili zodi añára zodi uggwá formula, uggwá fail banai zodi de asé, direct Australiar parliamentor mazé zodi foóñsai fari de óite gile, ministeror hañsé zodi foóñsai fari de óite gile, insaniyotor adalotor mazé zodi foóñsai fari de óite gile, híyanor zoriya tamam Rohingyar kesor faisala zoldi óibo, nationalityr híyano zoldi óibo, nizor beçir fuaindor híyano zoldi óibo. Te mogor añárar koume zumaiya goríyore, beggún together goríyore no gore. Añárar koum 24 gónta hoiya bos zora zora. Beci manúic añí hoi fari, loi Allah hotá hoitó za, hítare edún tiañ 1000, 2000, 3000 tiañ diya, mogor honó ekkán ham no. Nizor tiañre borbad no goijjó, beggúne, aziya añárare biccác no goríleyo, onora beggúne mocuwara gorí, community loiyóre mocuwara goríyore de asé, 10, 20 zon, 50 zon, zeto zon asó, nizor beçiyaindólla apply goijjó. Beggún uggwá de asé formula banaiyóre, onora hókumotor hañsé de asé dorhas do, ministeror hañsé de asé dorhas do, courtor mazé de asé fight goró. Beggúnor kes faisala óibo short timeor mazé, hom tiañr bútore. Tuáñr zodi 10cán, 10cúa gas zodi, 10cán haim zodi engori tara bani zodi de asé, engori báñgito saile, thúthule báñgi no fare, kudurot nai. Zodi ekkán haimore tháñ goríyore báñgi feli fare. Yá tuáñra 50 zon, 10 zone miliyóre uggwá kes banaiyó de. Zodi tuñí zodi alok alok zodi single single zodi kes banot de óite gile, tuáñra tháñ gorí báñgi feli de asé, prosecutor de asé, rubbish gorí di fare. Kiyólla? Tuáñr kesor mazé dom nai de, tuñí ekzonolla matoiya nai de, tuáñr community tuáñlla no mate de, híyanolla. Hétolla, fottí zon zone sira sira goríyore, lawyer loiyóre kes banaibálla buli kucíc no goríyo, beggúne formula uggwá banaiyóre, ek dhoilla goríyore, mocuwara goríyore, híyan loi hókumotor hañsé, or ministeror hañsé, Australiar kanunor hañsé de asé onora dorhas ókkol do, hagos fottor ókkol likíyore de asé do or maro. 6 macor bútore, incállahu taala, ta beggúnor beçi fuaindor kes zoldi sang óibo. Zoldi zodi sang no óite gile onora híyan kiyóre dahái fariba, social media or reporter ókkolor hañsé de asé dahái fariba. Australiar governmente ekkán cizore beci bafe, publicor muúntu ainto no sa. Honó ekkán kes zoldi gorí faisala feli golla buli kucíc gorí. Zodi híyan zodi publicor muúntu zodi aiyé de óite gile híyan kes beci dhoóñr boni zagói de Allah buli. Etolla hókumote zodi 20, 50 zone zodi fúañti mili zodi kes ekkán banat de óite gile híyan hókumote zoldi goríyore faisala gorí dibo, zoldi goríyore de asé híyanore ki gorí dibo, hammanore de asé kesanore sang gorí dibo. Fottí zon zonor beçi fuain, fottí zon zonor nationality zoldi sáti óibo. Zodi iín tamam ciz keéngorí goríbo de, ki ki system ókkol asé, ki ki torika ókkol asé, ki ki hagos ókkol leká foribó, hondilla systemor sáte hagos ókkol leká foribó, yián zanibálla buli, yiánor babote fúnibálla buli, añárar ARB Rohingya News loi onora contact goró, onora ARB Rohingya News loi aiyóre mocuwara goró. Toi añára gura formula híba añár átor mazé asé, file banaiya asé. Añí onorare fottí zon zonore beggúnore de asé sira sira goríyore no, beggúnore fúañti búa goráiyore, ek dhoilla gorí or lawyer só, or kanun só, beggún de asé buzáibolla buli de asé kucíc goríyum, or buzái fariyum. Tuñíyo buzí fariba, añí buzí fariyum, fúintiyo gom laibo. Etolla buli onora mocuwara gorí só, zedún niki Australiar mazé nizor beçi fuaindólla apply goijjó, beggún onora mocuwara gorí só, mocuwara gorí baade de asé, añárar newsor mazé de asé onora híyanot añárare message di fariba, hon timeor mazé boitók gorí bocíbolla buli só, hon timeor mazé onora mocuwara goríbolla buli só, añárare hoiyó, añára híyanor formula mazé ki ki ówa foribó de, yián tamam ciz añára lawyer loi de asé mocuwara gorí, lawyerre búa goráiyore, tuáñrar muúntu dahái fariba, tuáñrttu aram lafan, o tuáñr tiaño basibó, tuáñr cómoyo basibó, tuáñr time o basibó, tuáñrttu mental problem o no óibo. Tuáñrttu mane kessú gorá no foribó, góror mazé boi táiba, tuáñr kes de asé duñraiya, duñribó. 10 bosór, 5 bosór lage de zahám mazé, 1 bosór, 2 bosóror bútore de asé kes yián de asé hámaká faisala óiyore aái zaibói. Ar beca beci cúkuriya, onora hotá buzí faijjó né hozani, cót time loi hotá hoó giyé, zodi buzí no faro de óite gile onora añárar loi de asé contact goríyore aró behétor zankari hásil goró. Añárattún Australia hókumore diyé ze democracy right or permit asé, añárar hók onoráre zanaibálla bóli. Te hóbor ore fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya añí onorár bái Muhammad Toiyub. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.